Dai na nakaabot pang buhay sa ospital ang 62 anyos na si Alejandro Latade y Almonte kan Barangay San Juan, Tabaco City. Matapos na maaksidente, lunad kan sa iyang motorsiklo sa Barangay San Antonio, parehong syudad, pasado alas 9 kasubanggi. Sa investigasyon kan Tabaco City Police Station, mantang nagpapaturo magmaneho ng motorsiklo ang 51 anyos sa si Daisy Bonagua kay Latade sa nasambit na lugar. Basang nasa nang puminalya ang motorsiklong gamit kang biktima. Rason nga ni magduro-diretso ini sa gilid tinampo asin makabadol sa puuning kahoy. Magbaba na muna at bayad siya muna mga pa-start. Tapos kung pina-start na pang lalaki, yan, manag-andam na ano, sa kitipa na sabi kayo ng babae nila. Sa kitipa, kasi binalaw na dyan sa electric start ito. Nabuhay, tapos bigla na siya ng tuminalaga na makaskaso. Kasi yun naman sa gilid kanti lang ito. Bigla kang nakalipan sa tao na ito. Mayong helmet ang biktima kang mangyari ang aksidente, kaya suminapo ning seryosong lugad sa payo. Pigdara pa man kuta ang biktima sa ospital alagad binawian man sana ning buhay. Hiraro man tunde, ang so nakinabadol sa sa kahoy. Pangapaturod mo ng loob pang nangugang sa payo. Tapos may sa tawag na dahil kasi ang mga nagbarayol. Patanid kang otoridad, ugaliun ng gadang pagsulot ng helmet. Sherton man na nasa kondisyon ang gagamito na bihikulo antes ang pagmaneho, nga ni makaibitar sa peligro. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.